Beth ydych enw chi? Shirley Cottam ydw i. O ble ydych chi'n dod yn wreiddiol? Dwi'n dod o Fanceinion yn wreiddiol. Ble ydych chi'n byw? Symudes i Aberystwyth yn 2005 gyda fy mab JJ. Oes teulu gyda chi? Dim ond JJ. Dwi'n byw gyda JJ. Dyn ni'n byw mewn carafan. Mae JJ yn 10 oed nawr. Mae ei wedi trosglwyddo y llynedd o ysgol Saesneg i ysgol Gymraeg Aberystwyth. Dwi'n falch iawn. Beth ydych chi'n wneud yn eich amser hamdden? Dyn ni'n gwneud crafftiau trwy'r amser. Dwi'n rhedeg dosbarth i rhieni a plant gwneud crafftiau trwy Gymraeg. Oes diddordebau eraill gyda chi? Wel, mae llawer o crefftiau. Dwi'n gwneud popeth trwy crefftiau. A hefyd dwi'n hoff iawn o natur, y byd natur. Dyn ni'n mynd allan i dysgu enwau o blodau, i tynnu llun gyda camera neu gyda pensiliau lliwgar o pethau sy'n tyfu neu sy'n ymbyw. Mae JJ yn moyn gwybod popeth. Unwaith, ro'n i'n gweld cadno wedi cael ei sgwasio ar y ffordd, ond dim ond hanner, roedd popeth wedi dod allan, ond roedd JJ yn dweud, beth yw hynny, beth yw hynny, beth yw hynny? Ych a fi, ond mae'n pwysig i gwneud pethau fel yna. Ers pryd ydych chi'n dysgu Cymraeg? Symudon ni Aberystwyth yn 2005, wedyn dechreuon ni ar gwrs ar gyfer oedolion, hyd yn oed doedd JJ dim ond 6 oed. Mis Medi 2006, mis Medi ar ôl symud yma. Oes neges gyda chi i bobl sy'n eisiau dysgu Cymraeg? I cael y hyder i mynd allan i siarad gyda pobl yn y siopau, achos dych chi'n dweud, faint yw hon, ond wedyn mae nhw'n dweud, dim just a price, ond popeth. You don't want to buy in that, you want to buy in something else. That one's much more worth it. Ond i cael y hyder i mynd i mewn i siopau i gofyn rhywbeth. Wedyn just ignorio popeth arall, wedyn gofyn y cwestiwn nesaf. Dyma y peth mwy anodd dwi'n credu. I bod yn fodlon i edrych yn dŵp. Oes stori ddoniol gyda chi am ddysgu Cymraeg? Wel, y llynedd ro'n i fod i gwneud canolradd, arholiad canolradd, ond ro'n i'n poeni, roedd rhaid i fi recordio sgwrs am 5 munud ar teip, ond ro'n i'n poeni, wedyn crio yn y dosbarth, crio'r gartre. Wedyn, penderfynes i rhoi y gorau i arholiad. Do'n i ddim yn gallu gwneud sgwrs ar teip, do'n i ddim yn gallu gwneud yr arholiad. Wedyn, cwito. Wedyn, es i adre i cael sgwrs gyda JJ i ddweud, dwi wedi cwitio yr arholiad, dwi'n teimlo yn well nawr. Wedyn, cael faw gyda JJ, roedd JJ yn dweud, mae'n well i gwneud rhywbeth yn ddrwg na yn rhoi y gorau. Dyn ni ddim quitters yn y teulu yma. Y pethau ar ôl pethau. Ro'n i'n teimlo mor ddrwg ar ôl cael sgwrs gyda JJ. Penderfynes i, mae'n well i edrych yn dwp gyda recordio sgwrs. Mae'n well i crio am 5 munud ar teip i codi dim 1 pwynt am y teip, ond mae'n well i gwneud hynny na bod mewn trafferth gyda JJ. Ond gynes i yn iawn yn y teip. Crio, ond popeth yn iawn, hyd yn oed ro'n i'n crio. Oes uchelgais gyda chi? Ie. Dwi'n rhedeg dosbarthiadau crefft i rhieni a plant nawr trwy Gymraeg. Y cam nesaf yw i ysgrifennu llyfr crefft i plant gyda efallai, dwi ddim yn siŵr, ond efallai geirfa yn y cefn i rhoi cymorth i rhieni. Wedyn mae saysomethinginwelsh.com
yn datblygu cwrs ar gyfer rhieni a plant, achos dych chi ddim yn gallu gwneud cwrs gyda fy prifysgol, gyda Cymraeg i oedolion. Ond mae Say Something in Welsh yn datblygu cwrs, wedyn bydda ein rhedeg cwrs go iawn trwy Say Something in Welsh, ond yn Aberystwyth mewn tafarn neu mewn ystafell merched i'w awr, rhywbeth fel yna, i paratoi ac ymarfer dysgu pobl sut i siarad Cymraeg. Ond ar yr un pryd, ar ôl cwrs Say Something in Welsh, mae nhw'n cymryd hanner awr, wedyn dyn ni'n mynd i gwneud crafftiau. Gobeithio defnyddio y geiriau ac y brawddegau dyn ni wedi dysgu trwy Say Something in Welsh.